Hungkaham naitongnai khajani mare kijing song chung Delhi-o phaisok waijak eba sung tini Ambedkar House eba hotel aro sung tini Ambedkar Bhavan sung phaisok waijak tini oro thangna bagi kwbangma lukurok eba sini buma bodol song ready inglaijak kwbangma lukurok tini jontor montor thanglaiani bagai tiar nglai tongo borok tabuk nor nugui mankhana naithotok nusutok sini traditional tiprasani kanmung chumui borok tini ready inglaijak sini sanmung manthai jontor montor borok funungani bagai thanani reading jak borok tabu gari naisinglai tongo borok thanani naitongni norok choyakare sini Delhi koktung okay jaga faidingke chungyango tebo Tripura sarok busuk thana naya jaga eba busuk mari thana nai tong borok gari naisinglai tongjak lukorok nor nugui mankhana faidingke tere chungyang mangphili nailainyai naithotok chumjak eba sini kanmung takmung chamung chalai borok tini naithotok traditional dress bai borok tini chungsacha kai chumlaijak eba kanlaijak borok tini thanani bagai jontor montoro fununani 12 thaktoro eba prime minister no tini eba government India no fununa bai jini manthai eba soktaino sanani kebono kiriya te kebono laichi hani borok naithotok eba chalaijak nor nugui mankhana o mangphili tisna nangkoinai asung naithotok eba chumlaijak eba kanlaijak sini traditional dress bai nor nugui mankhana lukurok tei kwbangma haikeno jugal laijak tei ready inglai tongo borok tini o jontor montor thana bagai naini di norok sini mangphilio kwbangma haike photo eba fix group na halai tonglaio nor nuk mankhana hingkangke ang abono koinai sini thanani eba thanai rok lukurok ni bagai chamung numung ya paimani ya golo tini mo thanani bagai ready inglai tongo tabuk naidi Tripura mo thani eba flag tiar khlaijak tongo eba borok abono tini jontor montor talangna bagai borok tiar khlailai tongo nor nugui mankhana chini channel ni bukhaktui haino mangphili tisna konya mono kaham ke tisai phunungna bagai chini channel ni viewers eba lukurok no naitongni norok chini channel Delhi koktono nor nungmangkhana hingkangke haino hai busuk naithotok chathotok kai tongoi tong sin lukurok mo haike kwbangma manthai soktai mayani bagai borok tini 12 hektaro phai borok tini tongthai chathai je nijini hao tongoi hani malik ni maya aboni bagai borok tini khorangti sanani phaika Delhi haktor government India no funungani phaijak borok tini sini Triprasa dai Tripura jigrok naithotok chumjak eba kanmung chumjak asuk bai thageko sini tini hopung horkolok salni romoi singorno thutai eba thujaknai singorno thulainai palbaksake greater Tripura land movement no choba khlaina phaitani sing kosto hnyai phailaika eba tini je bubagrani tuidul mungbai borok tini asuk salmari romoi borok phai tongmani tini bai greater Tripura land movement phlaijagai tongo salni romoi borok o thayano thunai o tongthayano thunai ang mangphili tisane konya o thujaknai nogrok kaham korke tisai eba kahamke mangphili tisai phunungna bagai lukurok no phadike sung bisingo kisa habui nalai borokni bagai thujaknai bom hai tiar khaijak eba ready khlaijak nugui mankhana nor lukurok mongkha thutai nok si lukurok thujaknai Tripura saro thujaknai mongkha mo thutai phaijang mangphili tisane koinai yango tere bisingo habui nalai sung busuk borokni thujaknai busuk jortoi ready ingjak eba bujoti bong bagai tiar khlaijak obo nor nugui mankhana sini channel ni bisingtui ang mangphili tisane koinai yang sa dogo kisa phunukna bagai sini lukurokni thujaknai eba thutai no borokni bagai snam tonijak agini simino obono tini greater Tripura land sanna phaitani borokno oro o tongthai nogo eba o snamjago borokno salni romoi mung thurjaknai o jagao tei kwbangma lukurok phai o jaga chwlarokni extra eba burirokni alada eba extra hinmano burirokni bagai bo snamjak tongo hingkake chwlarokni bagai simike mo jaga thujaknai borok o jaga ma thunai borok salni romoi o jaga borokni thutai eba borokni thujaknai hinmano o jagao hingke norok nai tongni Ang
abono lukrok norno koimung omo mosukbai thagyako tabuk tektisani yagulo borok lukrok eba tiprasarok sini buma bodolok borok jantor montor thangai tai strapsani yagulo borok jantor montor thangai khorangti salai greater tripura land ni movement noti borok khorangti salai norok naitongdi singaro sin daily koktoni bakhakti sing norno live nuan chaitongnai norok sini channel ni bakhakti live nai manai choyawi naitongni norok sing update por update riwi tongnai.